Փառասիրութեան վտանգը։ Եթէ զԱստուած փառաբանող մէկն ես, չես կրնար փառասէր ըլլալ, ոչ ալ բարձր դիրքերու հասնիլը քեզ փառասէր կրնան դարձնել։ Փառասիրութիւնը քեզ բոլոր մեծերուն, բայց մանաւանդ քու մեծ Աստծոյդ թշնամի կը դարձնէ։